Tóile zeéñtte niki muúntu Romzan aiyér, endilla uggwá mac aiyér de, ze mac uwar bacárot Rosul sallallahu alaihi wasallame sáhaba ólore mac íba aibár fúañti fúañti Rosul sallallahu alaihi wasallame bacárot dito. Tóile añára yó héndilla bacárot loiyó, bacárot diyó, kiyólla bóliyaré nobiye goríto de ham de hétalla. Tóile subhanallah, becá beci bála mousim, becá beci fozilot wala mousim, becá beci lafor mousim. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, "إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النيران وصفدت الشياطين." Hóde Romzanor mac aiccé de óile, Romzan zodi aiccé de óile, jonnotor dorza ól kúla giyé, jahannamor dorza ól bon ói giyé, cóitan ól hóra mara giyé. Ibá óiye de mujmal mani, zeén niki añára age lóti fúni aiccí. Lekin tofsili mani loi Allar nobiye hoódde, "إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة." Futtihat loiyaré de, futihat loiyaré forók asé Arobi zobanor mazé, zeén niki añárar zobanor mazé forók asé. Tóile etolla bóli becá beci elomor zorurot. رمضان فتحت أبواب الجنة. Hóde Romzanor mac aiccé de óile jonnotor dorza kúla giyé, hondilla kúla? Hóde futtihat. Futtihat mani ki? Ek kúla no, hoto kúla, zendilla kúlaye hondilla mani der, dorza asé naki nai, otna babar hendilla mani. Kaanno dorza hári giyé goi fán, au dorza nai fán, ahéri kúla. Tóile ehón añárar góror mazé, zagar mazé, mosjidor mazé dorza kúla mani, ek falda kúla, arek falda bon. Ek dorfa kúla, arek dorfa bon. Duniyan honódin no kúler, kúlile yó afikka kúla zade. Ehón Allaye hoódde, "فتحت أبواب الجنة." Beggún kúla, kessú nai héçe, kúlaye kúla. Hén kúlar mazé zodi jonnot góli no fare de óile, manúic íbattú duniyar mazé táa foronne manúic íballa hér asé né? Tóile dui lomborot, "وغلقت أبواب النيران." Jahannamor dorza yó bon ói giyói. Hondilla bon ówa? Hoto bon, غلقت, ek bon no, hoto bon. Yáni bana dorza bon no, aró misale, dorza yó bon, kilo maijja, tala yó maijja. Yáni beahéri bon, kúla no zaibo de eri. Tóile ya subhanallah, hendilla bonor mazé hodún maincé aiyóre, yó tiyari, hóde zeéñtte kúle hétte góli mori. Ehón bon de eri, mac furaile to kúlibo, óiya góli yó, hóde tiya magito giyé fán. Ya subhanallah, ibá uggwá halot. Bon gorí félaiye Allaye, hodún maincé aiyó sira dóri re. Kúlile muddum gólibolla, age gólibolla jahannamot. Ma enno Allaye hóde jonnotor ikká hendilla gorí ere aiyó, lekin jonnotor ikká hendilla gorí no aiyér. Tin lombor mazé Allaye hóde, "وصفدت الشياطين." Cóitan ólore Allaye hóra mari diyé. Hodún añárar fuainde hoódde, zobane no hoilé háloti hoódde, "Ó dustó, ó apna, ó holizar tukura cótainna, tore ken Allaye hóra maijjé de, tóile tui sinta no goris, tor ham añí gorí zaiyum. Añí dade, tui ebbiyo sinta no goribi. Añí ziyata zetún así, añár bútore zetún niyas asé, tui ken sinta goribi, tore ken hóra mari dilo, tor ham añí goríbolla toiyar." Ya subhanallah. Ar uggwá misal di tuáñrare. Hámaha tuáñrar farar mazé asé buli honó corot no. Ar misal no sóiyi honó corot no. Walakin uggwá buzíbolla misal diti. Óite fare farat táit fare, óite fare no táit fare. Wallahi añí hoi no fari asé naki nai. Walakin uggwá misal olla hoidde. Dóro farar mazé uggwá dhahañt uiththé. Dhahañt uwá rastat tiyari. Tiyari, yiántu rastattú manúic farai zai, aái zai no farer. Tóile manúic, hodún manúic ól bazar goittó aiccé, manúic ól tiyai dá foijjé, ar hodún manúic bazarot aái no farer. Kiyólla? Dhahañt ibáye manúic yiántu zaite dóri fela, dóranor baade noóile zef mare, zef mari no faille kil mare. Tóile yá zef marer, yá kil marer, manúic entú faraibó né, aibó né, zaibó né, keén hoó? Honíki nuaiyér nozar tiyari. En cómot hodún fuaindé aiyóre dhahañttuare dóri felaiyé, dhahañttu ezzone fuaindólla no farer, hotozon no aitara. Atikká dhañkkuare dóri félaiye, dóri ar hoódde, entú hone hone faraibó, tokkúri farai zogói, añára dhañkkuare dóri de ki faraiba né? Keén hoó? Duñribá faraiba de. Duñrat honíkka foijjé de óile, ítare uçí zaiba goi, uçíbolla de fursot no diba. Kiyólla? Dhañk uçíbar age tokkúri farai zaiba. Allah yó en hoódde, añí cótanore dóri dekí, tuáñra tokkúri faraiyóre jonnotor ikká zogói. Zarigói né añára? Ya subhanallah. Allah ye hoódde, añí cótanore dóri dekí. Hóra mari eijjí, bon gorí eijjí, tuáñra ze manúiccúa jonnotor ikká faraibá, tokkúri faraiyóre zogói. E mottot farai no faródde óile, tuáñra ar farai no faribá. Tóile etolla buli Rosul sallallahu alaihi wasallame dua gorér, Hozorot Jibril alaihis salame amin forer. Arek hádisor mazé Hozorot Jibril alaihis salame dua gorér, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame amin forer. Hondilla dua? Hoódde, ó Allah, manúic uba hálak ói zouk goi, manúic ubar nak meçir mazé gocá hoók. Honnúa? Hoódde ze manúic ubaye Romzanoré lot faiyé, lekin Romzanot zeén goillé héen neillé dé, Romzane taré jonnot foóñsai no fare, manúic uba hálak ói zouk goi. Ya subhanallah, keén hoó tuáñra? Tóile Romzanoré estekbal goré de hoçé zeilla manúic ól asé. Uggúa manúic asé de Romzanoré estekbal goré de, bec bec bálai ham gorér, bec bec nomás forer, nofóliya forer. Allah tabaraka wa taala ttú guná maf sar, Kuran telawot bec bec gorér. Tóile ibá uggúa manúic, ibá bála estekbal gorá foredde. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisot formadde, "فإذا كان صوم يوم أحدكم." Honó uggúa maincé zodi ruza raikké de hé dinor mazé, ruza raikké de óile, "فلا يرفث." Hórafi hotá no hoibá, hórafi ham no goríba, maiyafuaindór kinare no aibá. "ولا يصخب", hoziya no goríba, zogora no goríba, awaz gorí dhoóñr dhoóñr gorí no matibá. Subhanallah. Tóile rastat bola zodi honikka hoijja de dóile, "فإن سابه أحد." Iín Allar ham endilla gorí gorá fore diya. Honikka gail diye, arek hádisor mazé, "أو شتم", yaáni tesara ebbe dóri, maar balit hoduwa gizgizi more fán, hon hoduwa ebbe gizgizi more fán hoiye. Toóu gaa ta furi uiththé, toóu fire no dis. "أو قاتله", aiyóre aw laanot diye tuáñre, aw maijjé goi aiyóre fere. Tuñí rastá dú añçi zor goi, hán no fúne dhak gorí de félai uggúa. Guccá keén uçíbo? Hoódde ruza raikké de manúic íbaye, Allar ham gorédde manúic íbaye wafes firai di no faribo. La gail firai dibo, wala tesara idan firai dibo, wala laanot firai dibo, wala maijjé de íba firai dibo. Balki hoibo, "إني امرؤ صائم", añí ruza raikkí. Subhanallah, añí ruza raikkí. E hálot dóri añára saidde óile, uggúa ruza rakóinnalla iftari goríbar cómot en uggúa dua asé de, Allaye kobul goré de héndilla dua. Iftarir októr mazé dua goró, hañdi hañdi ar Allattú mago, Allaye duare kobul gorí lok. Musolmanor izzotore Allaye borók, tuáñre Jannatul Firdaus al Alar mazé zaga dibálla. Héndilla Allattú maga foredde zagat, górot edún iftari banaiyé dé, híine no kuladde, fet no boredde. Gañçor duare bóle ki táke dinore, ar kiyé no há. Tóile górot edún iftari banaiyé dé, híine fet no borer. Hóde bazarottú kessú aní goi na. Hén hoó gari solai neille bazarottú aníbolla asóror baade. Tói héçe zamat foijjé, héntu loiyaré aijjé farar mazé ar zamat foijjé. Morir agottú zama, zama. Tóile uthiyó hóde iftari lot loi, uthiyó hóde iftari lot loi, zama ói giyói. Tóile ehón diya di galali. Iftari uggúa rastat ói giyé, galali ói giyé. Morir októr mazé tók de dua goríbo Allattú, rahámot magibó. Ehón galali gorá cúru goijjé dé óile, diya di gorá cúru óiye dé óile, en októ wa, hondilla októ, hóde ruza raké dé manúic íbattú diyan kúcir thaim asé, diyan kúcir októ asé. Ekkán októ deki iftari goríbo diba kúcir októ. Tui maramari diyé diba kúcir októ né. Tóile ya subhanallah, añára aijjó ken añára din no buzí diya. Tóile diyán kuci rokto asé, ekkán kuci rokto óiye dé, issari goríbo dé rokto ibá. Ar uggwá kuci Allar loi mulakot óibo dé yían. Faya subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallam ar hádisot formadde, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Hoódde, ruza raké de manúic uwar galottú bac bair óde, maincóttu bac dilla lage de ibá Allar nozoror mazé misko amborottú nora kúcbu. Tóile yíanottú hodún maincé ekkán faida bair goré, hoódde ruza raikké de manúic ibáye hazinna miswak no goijjó, aw majun no dhoilló, kiyólla hoódde bac ibá tái zagói. Walakin faida wasóiyi faida no. Ruza raikké de manúic ibáye bal miswak ó gorí faribó fura din thiya, majun loiyóre dat dhola foredde óile yían ó faribó. Kiyólla bac ibá datottú bair óde no, bac ibá háli ói giyé de zula, héntu bair óde. Sawan tuñí dat dholi félo goi, dat no dholo goi, zodi bac ibá maida zeédde niki zula háli ói giyói, héntu bair óde. Hétolla bóliyaré honó uggwá maincé zodi miswak goródde óile ruzar mazé, tuáñra yían golot bóli no buijjó. Aw zodi majun loiyóre dat dholodde óile, yían ó golot bóli no buijjó. E din yían ham gorí fare, biiznillah. Tóile Allah tabaraka wa taalaye añáráre Romzanor cánor mazé, Kuranor mazé bout hotá ól hoór, añára kessú Kuranottú yó fúni sai. Aró bout istikbal olla dekkí, walakin kessú Kuranottú fúni sai Allaye ki hoódde Romzanor cánot. Allaye formadde,